Bondhu. Bag gwnang kwrwi khe ta, borok khe tongmani tongkho. Tongo. Te tongo de, te manai ko. Ha? Khaibi di. Oi, Khogen tong khe. Oro, oro, dekho. Abo tangwi kho. 4 kg. 6 kg. 4 kg laikha, okha. Sasi nai keri saman khe. Jepi bo. Na boro hona se. Na. Sakari mil, mil duita duita khe. Kon si de ka, ang ka bujma na amla. Ne tinga suci ma ya, sama to bono ya. Tongo, tongo de. Bo man ko do. Ke man ko. Vaccine de rang pia. Tinga vaccine ma jana pia ti yo ya, rom han nang na tin kai. Nini mung re tongba, nini bag tongba. Bag tongba khe. Tongo de. Te bo man ko do. Tongo de, tongo de. Tongo de bag sole. Tongo de. Boni sunai ang. Boni kagwi. Tai sap tongkho. Re. Mohan, Mohan ta. Mohan ta. Yang phai khe. Morom di, morom di. Hingke norok tini Maharajani achaima salo omo hai khe norok mairum chubachu manmani bagwi norok Maharajano tamo kok kwchana muchung? Do takhuk nwng kisa sai khwnarigwi Maharajani achaima salo nwng mo hai khe Maharajani sengkrak rok bai mairum bakjakmani bagwi nwng tamo sana muchung do sai khwnarigwi. Do. Hingke yong nwng khe tamo sana muchung, Maharajano tamo kok kwchana muchung sagadi. Ang da. Ang ma hanya na. Hingke Maharajani achaima salo mo hai khe mairum manwi nwng tamo ma tongkha nini bwkhao? Kaham ma tongkha. Satro ang kha. Hingke takhuk chwngno belai hambai. Chini chubamung omsugwi thakya kho, chwng bwskangni salo teibo chwng chubanaino. Maharajani dagimung omono kami kami o sabo bemar hamya sitra bai koboljagwi tong, sabo mai machaya wngwi tong, aborokno naidi hinwi Maharajani dagimung omono chwng nainai. Hambai. Hambai. Chwng uansukha chwng thanai bisio bo Maharajani achaima sal chwng belai naithothok tongthok chathok khaino palaikha. Chwng taklai bisio khe kaisa onyo rokom khai chwng uansukha je chwng cake raman raui rang khoros khlaiya karwi o rang puisa bai chwng chini lukurokno chwng bomo hai khe chubaui man chwng uansukha. Aboni bagwino chwng tini mairum chwng borogo chwng 8 hoite 9 kg rok khai chwng rwkha. Aboni yagulo chwng tei je nukhungo nangmani manwi rwkha. Chini Maharajani dagimung omono kami kami o chini Tiprasarok sak hamya bemar bai bomo hai khe koboljagwi tong, naidi borokno chubadi tei machaya manwngya khoroksa khoroknwi para para bisingrogo tabukbo tongo. Omorokno naikoldi, naiyakhe je chubai mansak chubadi, Tiprasa hamkrai mohai khe se wngo hinwi Maharaja samani bagwi chwng bini dagimung baino chwng mohai khe chwng chubalai tongo. Hingke chini chubamani omsugwi thakya kho bwskango chwng teibo kaham uansukma uansuklaino tongo. Biyango para bising bising rogo sabo machaya manwngya tong, chwng abono tugui tongo. Chwng Tulasikor block bai khopjak Twichingramari ADC village ni Tipra Mothani wngwi chwng tini Maharaja ni achaima salo chwng 15 ta nukhungno chwng chubakha.